Tere päevast, kallid kolleegid. Kell on saanud üks, peame alustama tänase päevakavaga. Mul on väga hea meel teid kõiki tervitada siin Tallinnas Eesti Arstide Liidu traditsioonilisel eetikakonverentsil, mille teemaks täna on siis patsiendi testament inimese autonoomia teenistuses. Tänane üritus on saanud teoks ainult tänu sellele, et on olnud mõned aktiivsed inimesed, kes on selle ürituse korraldanud. Minu eriline tänu peakorraldaja doktor Katrin Elmetile. Korraldamisel abistasid tugevasti ka Katrin Rehema ja meie sekretär Gerda Neito. Suur-suur tänu neile. Ja ma usun, et kui me järgime siin kenasti kõiki reegleid, siis ei võta meid koroonaega, mitte miski muu. Ja ettekanded on kindlasti väga-väga põnevad. Üks korralduslik info veel, enne kui me alustame, et tänane üritus salvestatakse. Hiljem seda linki jagatakse kõikidele teile, et saate veel järele vaadata, kui midagi segaseks jäi ja kolleegidega ka kindlasti jagada, et sellest konverentsist saaks osa ka need inimesed, kes siia täna tulla kahjuks ei saanud. Meil on laekunud ka veel üks tervitus veel tähtsamalt inimeselt, meie sotsiaalministrilt. Kuna tema ise siia füüsiliselt kohale ei saanud tulla, siis panen mängima ühe video, et me kõik näeksime ja saaksime sellest osa. Austatud Eesti Arstide Liit, auväärt Eesti Patsientide Liit, kõik tervise, õiguse, eetika valdkonna, eksperdid, eestvedajad. Patsiendi testament on pakkunud kõneainet ja diskussiooni juba väga kaua. Arutelu sel teemal, kuidas kõige paremini formaliseerida inimese tahteavaldust. Nendes mõttevahetustes ja väljakutsetes on mõistagi palju eetilisi, juriidilisi küsimusi, aspekte, aga loomulikult veelgi enam raskeid küsimusi arstide, tervishoiutöötajate, patsientide ja nende lähedaste jaoks. Kõik ei ole kinni õigusruumis, et sõltub paljuski ka tõlgendamisest, vastastikustest kokkulepetest ja mõistagi praktikast. Seda nii arstide kui patsientide poolt vaadatuna. Seepärast on väga oluline, et sel teemal täna siin räägitakse, mõtted vahetatakse. Soovin tunnustada kõiki ürituse korraldajaid. Sel aasta alguses alustas ka Haigekassa elundi doonoruse kampaaniaga, mille eesmärgiks oli tõsta teadlikkust elundi doonorlusest, lükata ümber ühiskonnas levivaid müüte ning julgustada inimesi sel teemal mõtlema ja rääkima. Paljud meist ei olnud sellest võimalusest varem kuulnud, ent sai teada, et oma tahte avaldamiseks on mitmeid viise. Saame rääkida sellest oma pereliikmetega, neile oma otsusest teada andes. Saame kaasas kanda doonorikaarti või kasutada e-tahteavalduse vormistumise võimalust patsiendiportaalis digilugu.ee. Seejuures on võimalik tahteavalduses märkida oma otsus mõlemalt juhul, kas nõusolek või keeldumine, ja kinnitada see digiallkirjaga. Ka mina olen oma nõusoleku juba ammu vormistanud. Haigekassa kampaania on hea näide sellest, kuidas teemadele tähelepanu toomine, neist rääkimine aitab kaasa teadlikkuse tõstmisele. Vastavad numbrid kasvasid hüppelised ning inimesed hakkasid patsiendi testamendist sellest küsimusest rohkem rääkima. Eks see ole ka teatav ühiskonna küpsuse teema. Nii palju kui me julgeme sel teemal mõtted vahetada, arvamusi vahetada, avatud rääkida, nii targad me patsiendi testamendi küsimuses ka oleme. Seepärast on oluline tänasel konverentsil just see, kuidas me oskame erinevatele küsimustele läheneda, kuidas mõtleme sellest ja kui palju oleme protsessid nii enda pereringis, tervisevaldkonna sees kui ühiskonnast erikuna selgeks rääkinud. Meie eesmärk on ju see, et kõik inimesed teaksid, kuidas teha, kuidas käituda ja mis on inimese tänased võimalused selleks.
samavõrd olulised ja tihti tõstatuvad on ka eutanaasiaga seotud küsimused. Selle vastu on võrdlemisi suur avalikkuse huvi, aga peab veelgi olulisemaks, et saaksime kõigepealt selgeks inimese tahteavalduse küsimused ehk patsiendi testamendi. Kaasaegses meditsiinieetikas on patsiendi autonoomia suurt tähtsust ning arvan, et need ongi meie ühiskonna väljakutsed, mis tuleb ühiselt selgeks rääkida. Alles siis saavad inimesed ka oma otsused langetada. Soovin teile viljakalt arutelu, üksteise kuulemist ja mõistmist ja loomulikult tugevat tervist. Suur tänu härra ministrile selle pöördumise eest. Loodame, et siis peale tänast üritust ongi mõni asi selgem, nagu ta lootust avaldas, ja saame ka otsustajatele siis omapoolseid sisendeid anda. Selleks, et tänase päevaga nüüd pihta hakata ja see sujuvalt ja kella pealt kenasti läbi viidud saaks, annan ma juhtimise üle nüüd härra president Indrek Korule. Ole hea. Aitäh. Head kolleegid, tõsine rõõm on teid kõiki tervitada siin Eesti Arstide Liidu eetikakomitee nimel ja tõesti ka omalt poolt soovida, et saab olema väga sisuline ja huvitav konverents. Ma meenutan seda, et saab just 3 aastat, kui Maailma Arstide Liit täiendas viimati ühte arstieetika baasdokumenti, Genfi deklaratsiooni, 3 punktiga, millest üks ütleb seda, et me peaksime tunnustama ühemõtteliselt patsiendi autonoomiat. Voluntas Grotis Suprema Lex, see on arstieetika üks nurgakivisid olnud läbi aegade ja on omate paradoksaalne, et alles nüüd jõuab see siis Genfi deklaratsiooni nii-öelda mustvalgena kirja. Aga teiselt poolt see näitab ju seda, et nii nagu arstiteadus on elav teadus, see muutub. Nii on ka arstieetika elav teadus. Ma ei arva, et ta väga palju muutub, aga ta kohandub ajaga. Ja mis on lõpuks siis, kuidas moodi see aja kohandumine välja näeb? Ma arvan, et ühest sellest aspektist täna just juttu tulebki. Mul on väga hea meel, et meil on suurepärased ettekandjad ja mul on hea meel, et nende hulgas on väga palju praktikuid. Ja esimesena ma sooviksin sõna anda doktor Katrin Helmetile, kes nii nagu Jaan juba nimetas, on olnud praktiliselt selle ürituse ellukutsuja. Ja veel üks väike faktiline märkus, lõpuks ometi on õnnestunud meil teha see konverents täiesti õigel päeval. Täna teatavasti on rahvusvaheline arstieetika päev. Et kõigile meile palju õnne selle nimel. Palun, Katrin. Tere! Ka mina pean väljendama oma head meelt, et auditorium on nii tihedalt täidetud. Küll on hea, et me COVID-i tõttu ei pidanud rohkem ennast hajutama. Tere tulemast kõigile eetikahuvilistele. Mingil määral on meil just kui ajalooline õigustus, et patsiendi tulevikujuhistega me tegeleme alles aastal 2020 ja me oleme seal, kus me sisuliselt praegu oleme. See tähendab, patsiendi testamenti praktiselt ei esine võimalust nendel teadlikel inimestel, kes sooviksid oma elu määrata ka pärast seda, kui nad on kaotanud otsustusvõime. Meil ei ole nendel inimestele hetkel võimaluse antud. Küll on, ja nagu me juba kuulsime, võimalik e-tervisest digiallkirjastada võimalus annetada.
Samuti on Jehova tunnistajatel päris hästi läinud, sest nendel on võimalus loobuda digiallkirjaga vereülekandest, kuid see on ka kõik, mis meil praegu e-tervises pakkuda on. Patsientidel on märgatavalt rohkem soove, märgatavalt rohkem sooviksid nad määrata oma tulevikku. Patsiendi autonoomia informeeritud nõusoleku kohustus saabus meie ellu tegelikult alles aastal 2002 koos võlaõigusseadusega. Ja ilmselt on nii arstid kui ka patsiendid vajanud aega, et võõrutuda või ennast võõrutada paternalistlikust meditsiinist. Aga mulle tundub, et 18 aastat võiks olla küllalt piisav juba. Autonoomia on kahtlemata eetika küsimus ja olgem ausad, arstieetika või meditsiini õpetamine arsti teaduskonnas on umbes sama vana kui võlaõigusseadus. Nii et ma arvan, et see ongi põhjus, miks me natukene oleme võib-olla hiljaks jäänud või miks meil nii kaua aega on läinud. Nii et ilmselt on meie nii arstide kui teiste inimeste seas ikkagi veel erinevatel põhjustel küllaltki neid, kellele peaks põhjendama või isegi õigustama seda, miks on vajalik patsiendi tuleviku juhiste, patsiendi testamendi süsteemi ellu kutsumine. Üks valdkond, mis on inimese suremise piire ja arusaamist surelikkusest väga palju muutnud, on intensiivravi. Vabandust. Nagu te näete, intensiivravi ei ole eriti vana valdkond, noh, natukene vanem kui siin kõneleja. Polemüliidikeskus Bostonis näitab, missugune tase oli intensiivravil tolla ajal. Eesmärk säilitada inimelu. Ja tegelikult kuni viimase ajani on eesmärk säilitada inimelu olnud põhiline meditsiini eesmärk. Kaasaegne meditsiin. Kas me saame sellist suhtumist endale lubada ka hetkel? Siin on pildikene sellest intensiivravi osakonnas, kus ka mina olen töötanud, kõrgtehnoloogiline elus hoidmine. Ma esitan teile paar juhtumit. Kui oleks olnud patsiendi testament toimiv süsteem, siis oleks võinud olla kõik teistmoodi. Esiteks 65-aastase naise lugu, kes saabus kliinikumi emosse diagnoosiga ebaselge kooma. Lähemal anamneesi uurimisel ja vaatlusel selgus, et tegemist on kaugele arenenud amyotroofse lateraalskleroosiga naisega, kes on elanud hooldekodus, kellel on eelnevalt juba lakanud kõik motoorsed funktsioonid peale hingamise. Nüüd oli jõudnud kätte hingamise järjekord ja patsient oli hüperkapnilises koomas. Minu kui intensiivravi arsti käest paluti hospitaliseerimist intensiivravi osakonda. Mul tekkisid selles suhtes teatud tõrked. Nüüd oli see moment, kus ma eeldasin, et inimene ei taha seda elu, kus ta ei ava silmi, kus teda toidetakse gastrostoomiga, kus ta nüüd ei saa ka enam hingata. Ja mul tekis humaanne tahtmine lasta tal surra. Mind aga teavitati, et patsiendi tütar on eri arvamusel. Ta soovib, et tema ema elu päästetakse ükskõik mis hinnaga. Ma võtsin patsiendi intensiivravi osakonda, ventileerisin teda nii-öelda teadvusele. Teadvusest sain ma aru ainult nii, et kui me avasime patsiendi silmad, siis tundus, et oli tekkinud pilk. Aga see oli ka kõik. Tütar helistas ja meie väga pikk vestlus lõppes sellega, et tütrele tundus, et ta on oma ema ebaõiglaselt kohelnud, sest ta ei tea, mida ema sooviks sellises olukorras. Järgmisel päeval
selgus raviarstiga, patsiendi kunagise raviarstiga, neuroloogiga vesteldes, et viimane kokkupuude, kui patsient suutis veel veidi suhelda, oli resulteerunud sellega, et patsient soovis, et kui ta enam ei neela, siis talle sondi ei panda, kui ta enam ei hinga, siis temale hingamisaparaadi ka ei panda. See soov oli arsti poolt dokumenteeritud, nii-öelda bõuldis lisatud epikriisi ja see läks elukoha järgsesse haiglasse. Ja edasi läks ta kaduma. Ja võt sellest hetkest see juhtum muutus minu jaoks õõvastavaks. Järgmisest juhtumist ma ei räägi, aga see on meie igapäev. Geriaatriline patsient hooldusõendusosakonnas, kes on jõudnud nii kaugele, et ta sureb, aga tal ei lasta. Tale pannakse toitmissond, kuhu viiakse vedelikku, kuhu viiakse toitu. Rakendatakse aktiiv ravivõtet patsientidele, kes tegelikult surevad. Ka see on meie igapäev. See on üks ravivõte, mis on eriti tundlik ravivõte, kus räägitakse kogu arenend maailmas patsiendi testamendi ja tulevikujuhiste tähtsusest, sest toitmise ja vedeliku pakkumise lõpetamine tundub väga paljudele meedikutele liiga raske otsus. Nii et kas ravi peab olema halastamatu? Ja kas arst peab alati meeles pidama kohustust säilitada inimelu? Kaasaegsel meditsiinil on see võimekus säilitada elu. Siis, kui haigus on ravitav ja patsiendil on piisavalt reservet paraneda, siis on see tegevus vägagi õigustatud. Aga kui neid eeltingimusi ei ole, siis kaasaegne meditsiin tagab meile pikema suremise, tagab meile madalama elukvaliteedi, tagab meile palju inimkannatusi ja mis seal salata, meie ühisest rahakotist võtab selline meditsiin ka üsna rasvase osa. Ja me oleme kaasajal pidanud paratamatult hakkama rääkima uuest mõistest. See on kasutu ravi või mõtetu ravi. Eesti keeles ei olegi tegelikult ametliku terminit veel, veidi vaidlusalune, aga inglise keeles on futile therapy, medical futility. Mis tähendab seda, et igal ravil on näidustus. Muses ka elustamine kliinisest surmast on ravivõte, millel on näidustus. See ei ole mingi eraldi asetsev imeasi. Ja igasugune ravi peab tegelikult patsiendile tooma kasvu pikemas perspektiivis. See ei pea olema ravi, mis ostab nii-öelda päevi meile juurde. Jälle intensiivravi kontekstis eelkõige. Päevi ja päev päeva järel, kuni saabub vaatamata kõigele surm. Nii et ravi, mis ei ole inimesele kasulik, on kasutu ravi ja selle tegemine on ebaeetiline. Ja sellepärast me peame mõtlema ja rääkima ja tegema ravipiirangud. Mis on võimalikud ravipiirangud, et see jääks abstraktseks? Mitte elustada kliinilisest surmast, see on tegelikult ravipiirangute ema, kõige esimene ravipiirang. Siis mitte rakendada raviintensiivravi osakonnas, mitte eskaleerida kuratiivset või aktiivravi, mitte rakendada teatud ravivõtteid, näiteks juhitavat hingamist, neeruasendusravi, siis igasuguse haiguse paranemisele suunatud ravi ehk aktiivravi lõpetamine ja piirduda pallitiivraviga ehk siis ainult vaevusi leevendava raviga ja näiteks mitte rakendada kunstlikku toitumist. Need on need korraldused, mida paljudel juhtudel arstid kirjutavad haigla patsientidele, kes on sattunud haiglasse. Aga tegelikult võivad samasugused korraldused olla ka patsiendi testamendis. Nii et meil on konflikt teadus versus eetika. Me oleme võimsaks muutunud, aga mitte kõik võimsaks. Ja
see on halb, kui lollidele on võimu antud. Me peame oskama selle võimuga vastutustundeliselt käituda. Me peame olema motiveeritud. Ja mis meid motiveerib? Mulle väga meeldib motivatsioonipsühholoogia niisugune põhialused. Et me liiga palju räägime ainult sellest, mida me teeme ja kuidas me seda teeme. Aga põhiküsimus on, miks me seda teeme. Nii et miks, mis põhjusel me ravime haigeid? See on meditsiini põhje eesmärkide küsimus. Ja võt siin üllatus, tuleb appi meditsiinieetika. Klassikaline meditsiinieetika. Me ravime haigeid sellepärast, et me peame neile head tegema. Me ravime neid nii, et me neid ei kahjustaks. Me peame ravima nii, et oleks tagatud õiglus ja oleks tagatud autonoomia realiseerumine. Hea tegemine tähendab seda, et me tegutseme ainult patsiendi parimates huvides. Mitte kahjustamine selles kontekstis. Kui me lisame kannatusi, siis me kahjustame haiget. Kui me lisame ilma mõteta kannatusi, need, millel ei ole positiivset programmi ja tulemust, siis on see kahjustamine ja ebaeetiline tegevus. Õiglus. Klassikaliselt on õiglus, et kedagi ei tohi mis iganes omaduste pärast või mis iganes põhjusel diskrimineerida. Kuid meditsiini kontekstis on õiglusprintsiip veel see, et me peame ressurssi vastutustundeliselt jagama. Kui me keskendume elu säilitamisele ja ebaproportsionaalselt palju ressurssi kulutame ühe patsiendi kasutule ravile, siis me diskrimineerime teisi, kellele ei jätku kasulikuks raviks vahendeid. Ja lõpuks enesemääramisõigus, millest me räägime. Kes otsustab, kas ravi on patsiendile kasulik? See on keeruline küsimus. Asja kohane küsida, et kust mina tean, mis antud patsiendile on kasulik. Võtta eesmärgiks patsiendi parimad huvid on tõesti väga keeruline eesmärk. Elu säilitamine oleks meile palju lihtsam. Ja nii on see ka läbi aegade olnud. Pean tunnistama, et ka mina olen töötanud elu säilitamise eesmärgiga meditsiinis intensiivravi osakonnas ja see oligi lihtne eesmärk. Parimatele huvidele, patsiendi tahtele ja muule sellisele me siis ei mõelnud. See oli selline aeg. Kuid nüüd on meil keeruline ülesanne. Kõigepealt määrab ära, mis on patsiendi antud inimese parimad huvid. See, kus see inimene elab. Midagi ole teha. Kultuuriruumid on erinevad. Traditsioonid, religiooniga põhjendatud erinevused, näiteks terminaalse seisundi käsitlemiseks. Kuidas suhtutakse surma? Kas tohib üldse ravi piirata või kuidas seda piirata? Kes otsustab, kas otsustab arst, kas otsustab patsient või otsustab hoopis kogukond? Väga erinevad praktikad. Lisaks otsustab patsiendi kasu üle arst. Arst on lihtsalt pädev otsustama, sest eesmärk on ju paranemine. Kõigi inimeste jaoks on eesmärk paranemine ja ainult arst on võimeline prognoosima. Ja siin lisaks lasub arstil raske ülesanne teavitamine. Tõe rääkimine ja teavitamine, see on tegelikult küllalt keeruline ülesanne, et selle tulemusena saaksid patsiendid ja nende lähedased valikuid langetada. Nii et isiku autonoomiaga on suhteliselt lihtne siis, kui patsient on kompetentne ja ta on tõemeelselt informeeritud. See kompetentsus, ehk siis see otsustusvõimelisus, on meie igapäev õnneks, aga tõemeelne informatsioon kahjuks veel ei ole. Tõe rääkimine on meile endiselt väga raske. Otsustusvõimetuse korral
pöördume meie praegu ikkagi eelkõige perekonna poole. Perekond peaks eeldatavasti patsienti kõige paremini tundma ja sealt võiks tulla eeldatav nõusolek, eeldatav juhis, mida teha. Ja nüüd tulevad mängu tulevikujuhised. Tulevikujuhised on need juhised, mille patsient, kui ta on otsustusvõimeline, määrab, kus ta määrab endale osutatava ravi mahu selleks puhuks, kui ta enam pole otsustusvõimeline. Ja need ravijuhised on tavaliselt piiravad. Ka need on ravipiirangu küsimus. Vajub kogu aeg. Et need on tavaliselt piiravad. Muidugi me ei saa välistada, et on inimesi, kelle jaoks elu iseenesest on nii suure väärtusega, et nad on nõus, et neid elus hoitakse ükskõik, mis kvaliteet sellel elul on. Me ei saa seda välistada. Kuid meie kultuuriruumis on selline lähenemine pigem ebatõenäoline. Siis tulevikujuhiste üks oluline osa, mida me väga loodame, et see realiseeruks, on see, et patsient määrab enda seadusliku esindaja. Meil on alatasa probleeme, et esimese ringi lähedased, kellel on justkui võrdne õigus öelda jaa või ei meie otsustele, nad ei leia ühist keelt. Ja see tõttu oleks meile suureks abiks, kui patsient määraks, kes, keda ta kõige rohkem usaldab ja see ei pea olema üldse mitte veresugulane. Kõik tundub tegelikult nagu lihtne, et jah, nii võiks ju toimetada. Aga meis endis on väga palju kahtlusi. See artikkel 2 aastat tagasi oli tegelikult väga oluliste tulemustega meie jaoks. Tegemist oli patsiendiga, kes oli väliseestlane, tuli Eestimaale pensioniaks ja soovis teha testamendi. Kus ta määras ära väga paljud piirangud, mida ta endaga ei luba teha, kui ta on otsustusvõimetu. Ja tegelikult ta selle testamendiga kinnitas notariaalselt. Ta väga lootis, et see on nüüd kindla peale minek, aga ta ei usaldanud oma abikaasat, kes võib-olla otsustavalt hetkel oleks alt ära hüppanud ja ta jagas neid testamente suurematesse raviasutustesse. No, mul tekis huvi mingil ajahetkel, ma otsisin seda testamenti sellest raviasutusest, kus mina töötan kliinikumist, ei leidnud. Aga mis selle artikli juures on eriti oluline, on see, et ajakirjanik, kes intervjueeris arste patsiendi testamendi tulevikujuhiste valguses, sai praktiliselt 100%-liselt arvamusavalduse osaliseks. Need juhised ei ole meie arstide jaoks siduvad, sest meil on äkki kohustus säilitada elu. Jah, igal inimesel on õigus elule, aga inimene on surelik ja ma arvan, et mõnikord, kes on näinud elusäilitava ravi, kuidas öelda, ebainimlikkust, see võib öelda, et oleks asjakohane meelde tuletada, et mitte kedagi ei tohi piinata ka ebainimlikult kohelda. Ja inimväärikus, millega kahtlemata kasutu elushoidev ravikonflikti läheb, inimväärikus on meile oluline väärtus. Ja alates 2005, kui nüüd vaadata Genfi deklaratsioone, ei ole enam meil kohustust säilitada inimelu. Meile on tekkinud kohustus austada inimelu. Ja austus inimelu ja inimväärikuse vastu ei tähenda alati elu säilitamist. Ja siis küsivad arstid, kas see pole mitte eutanaasia. See on eraldi teema. Mina kuulun nende arstide hulka, kes arvab, et eutanaasia on surmamine ja pole olemas aktiivset, passiivset, kaudset. Eutanaasiat klassifitseerida
ei ole väga mõistlik. Nii legaalne kindlustunne. No, õiguslik regulatsioon, ta kas on puudulik või on ta puudulikult interpreteeritud. Võlaõigusseadus reguleerib autonoomia, mis tegelikult ütleb, et patsiendi testament peaks olema meile järgitav. Siin on mul välja toodud, ma jäin muidugi aja ette, nagu arvata, on punane vilgub juba, mis on nagu minu mõte võlaõigusseaduse juures, mis väga palju muudaks, on see, et patsiendile saab nõusolekuta osutada ravi siis, kui see on tema parimates huvides ja jätta välja see, et kui tegemata jätmine on ohtlik elule. Kirvesarsti peakohal, karistusseadustik, see on see, mis tuleks arstide peakohalt ära saada. Juristidel võib olla eriarvamus, et pretsedenti pole olnud ja võib-olla ei tule ka, aga siiski. Nii et küsimused patsiendi testamendiga, kas on vajalik ja miks? Ma arvan, et seda küsimust meil ei olegi tegelikult. Meil on väga palju muid küsimusi, millele me püüame täna ja ka edaspidi vastust leida. Kuidas nimetada dokumenti, kas see on testament või juhis? Kuidas seda koostada, kas patsient üksi või peab olema nõuandja? Kas peab olema notariaalselt kinnitatud? Kuidas ta kättesaadav oleks, on üks suurimaid küsimusi. Mida teha siis, kui patsient ei luba teha endale potentsiaalselt kasuliku ravi, kui lähedased ei nõustu ja kas seadusandliks vajab kohendamist? Ma sügavalt vabandan. Aitäh, Katrin. Ma arvan, aga täna on... Kõik...